Nehemia bung 2. Jerusalem ah Nehemia a hoh. Kumpipa Artaksasas vaihawm a kum nihna, Nisan kha in, ama a uain a om lai in hichi ahong hi a, uain ka la a, kumpipa kiangah ka pia hi. Ama ah nidang in dahmel ka pu ngei nai kei hi. Kumpipan ka kiangah, na chi lah ana kei a, bangchia dahmel pu mawk na hia? Hiai zaw bangmah dang ahi kei, lungtang dahna ahi, a chi hi. Huchiin ka lau ta mahmah a, kumpipa kiangah, kumpipa tangtawnin dam hen, ka pipute hante omna khopi kisegawp a om a om a, huai a kongpite meiin a kangin kangtum hiven, bangchiin ka mel a dah lou dia, ka chi hi. Kumpipan ka kiangah, ahihleh bang i hia na nget, a chi hi. Huchiin van Pathian kiangah ka thum ta hi. Kumpipa kiangah, kumpipa kipahlam ahi a, na mitmuh a na sikha in deihsakna a tan leh, Juda gamah ka pipute han omna khopi ka bawl theihna dingin kei hon sawl in, ka chi hi. Kumpipan ka kiangah, kumpinu leng a kiangah a tu a tu ahi a, na khualzinna bangtan a sawt ahi dia, chik chiangin na hong kik nawn dia, a hon chi ta hi. Huchiin kei hon sawl ding kumpipa kipahlam ahi a, amah hun ka pia hi. Huailouin kumpipa kiangah, kumpipa kipahlam ahi a, Juda gamtan ka tun mateng a kei a hon paisak zel theihna ding un, luipi khen a ukpipate kianga piak ding laikhakte hon pe lechin, inn toh kizom kulh kongpi a ding leh kongpi kulhbangte a ding leh ka lutna ding inn a dia bawl ding inn kamte bawlna dia sing a hon piakna dingin kumpipa gammang kimpa Asaph kiangah laikhak hon khaksak lechin, ka chi hi. Huchiin kumpipan ka tunga ka Pathian khut hoih a om bangin hon phalsak hi. Huchiin luipi khen a ukpipate kiang ka hong tung a, a kiang uah kumpipa laikhakte ka pia hi. Huchiin kumpipan hon zui dingin sepaih pawl heutute leh sakol tungtuang mite a sawl hi. Horon mi Sanballat leh a sikha Tobia, Ammon mi in a zahtak un Israel suante hoihna zong mi kuahiam khat a hong pai ziakin nakpitakin a lungkim kei mahmah uhi. Nehemia in kulhbang kisia a vel chian, huchiin Jerusalem ah ka hong a, huai ah ni thum ka om ta hi. Zanin ka thou a, kei leh ka kianga om mi tawmchikte Jerusalem a dia hih ding ka lungtang sunga ka Pathian in bang ahia ka koih mi kuamah ka hilh kei a, a tunga ka tuanna ganta chihlouh ngal ka kiangah ganta a om kei hi. Zanin gulpi tui leh lam, ekvum kongpi lamah phaizang kongpi a paiin ka pawtkhia a, a chimsa Jerusalem kulhbangte leh mei a kangsa kongpite ka vel ta hi. Tuikhuk kongpi leh kumpipa dil ah ka hoh a, himahleh ka nuai a om ganta paina ding mun a om kei hi. Luita zuiin zanin ka paitou a, kulhbang ka vel a, ka kik nawn a, phaizang kongpi ah ka lut a, huchiin ka kik nawn ta hi. Huchiin ka paina lam hiam, ka hih hiam, vaihawm miten a thei kei uh. Judate kiangah leng siampute hiam, miliante hiam, vaihawmte hiam, leh nasep sem midangte kiangah leng ka gen nai kei hi. Kulhbang bawl dia thutanna. Huan a kiang uah, i dinmun uh hoihlouh dan na mu ua, Jerusalem a siat khit dan, huai a kongpite mei a a kat khit dan, simmoh a i om nawn louhna dingin kisa un, Jerusalem bang i lam nawn ding uh, ka chi hi. Huchiin ka tunga hoih ka Pathian khut tanchin ka kianga a gen kumpipa thute leng amau ka hilh a, huchiin amau thouin thou ni in lam ni, a chi uhi. Huchiin nasep hoih sem dingin a khutte uh a hatsak ta uhi. Himahleh Horon mi Sanballat leh Ammon mi sikha Tobia leh Arabia mi Geshem in a zak un a hon nuihsan ua, a hon simmoh bawl ua, bang thil ahia na hih uh, kumpipa tunga hel sawm na hi uhia, a chi uhi. Amau ka dawng a, a kiang uah van Pathian in koute a hon lohchingsak ding, huaiziakin kou a sikhate ka thou ding ua, ka lam ding uh. Himahleh nou Jerusalem ah thuneihna, theihgigena leh tanna nei kei uhi, ka chi hi.